Yawbae nar-aq, ngamaf tiqkawv lof-aer of ler ma laer noeq-eu. Aerkhawf nymr nar-aq, yawqghaq navluf nyadaq tiqgar par dzaq-ir-eu laer aer nga. Ngar aqyawfmaf-anr nishawq uqshawq paw nuima anr-eu tiq ghaq-anr Jarlif maeqdanq yabae-ir-eu mirnae ya laeqhmq-a laer aernaeq de. Aerkhawf, aqyawfmaf ngaq-anr bi oe mawf nga. Aqyawfmaf ngaq-anr ka tir-awr, tsawrhaq khoerghaq irkanr maqjawr nar tawq, laeqhmq khawf yawf ngaef laer aer-eu uqtaf, aqyawfmaf ngaq-anr par ka tir duidui-awr, maq laeqhmq khawf ghaq laer paraer-eu mae. Aqyawfmaf arhuiq-awq jawq, iqmaler maqngeur nar ngamaf nawq-anr parya sheuqkhof ha-aer nga siq laer aer-eu mae. Yawqghaq navluf ngaq-anr ka tir-eu mirnae uqduq kawflar nya. Aerkhawf, ngar nymrjir uqduq tanq-eu garkawv-anr noeqkeuv-euq ma. Ngaq paeq gaqlaeq-euq garkawv-anr yajawr-euq ma. Gaqlaeq-anr aqcawq naeq-aer beugarni cawba naeq-eu aqjeq nga. Gaqlaeq, Yeqhawrbaq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae laer aer-euq mae. Teumirnae, Yeqhawrbaq ngaq naeq-aer khawf jawr mae laer noeq mir-a. Ngar aqyawfmaf-anr mardir nar-aq, ngaq-anr jir oe mawf mir-a. Aerkhawf, Jarlif maeq-ir-eu heu nar-aq, aryaer huiq nga laer aernaeq-awr, tiqjeq maqngeur-ar, ngar yawqhar yawqha of-ir ma laer aernaeq-euq ma. Yawqjeq navluf tiqseur gar nae, saqlaq nae tiqjeq-anr nae tiqjeq pyeuflar-eu garkawv jadov laqgar nae nar-aq, maqpar ngeur ler mya. Saqlaq mirtsaq khoertav khardaef kharjawr-eu jeq, tiqjeq-anr nae tiqjeq pyeuflar-awr, teu lafkhoer tsawrhaq jir anr-eu mae laer aer-eu mae. Jawqcawq deuq myaq tiqpav nar-aq, saqlaq nae aer-eu gar nuima tsaq-eu mae. Maernmr nuideuq khawf tiqjeq aer peuq-aq, ngar jir yawqha-euq nuijan-anr arhuiq lof-aer lavpir mawf mir-a. Aerkhawf ngaq-anr guv nya. Khoernar, ngaq-anr mirnan huq nan jawr-anr jawr-euq Yeqlar-euq garkawv-anr noeqdov lar mir-a. Yeqlar khawf, guirmaf-euq aqyuif shirseq lar-anr mawr ngae kuv-eu paq. Aerkhawf, Yeqlar aqyawf ja-eu keuka-anr zmq-awr, Yeqhawrbaq paw jawr-eu laer mrmawr-eu lof-aer, Yeqhawrbaq khawf aqyawf-anr guiqlanq bif-eu mae. Ngar teunaeq aqjeq dzer keuka ja-eu nga laer bi noeqdov lar-euq mae. Khardaef kharjawr-eu jeq-anr Miqyaer nae bae-eu laer siqlar-eu jeq jaganq mae. Ngaq-euq naqgaq lafkhoer, naqgaq naqba, irmeq-euq arbar heudeuq anr-eu mae. Aerkhawf heunar-aq, aqyawf yawf anrlar-euq maqngeur-a. Ngaq nae tawv anr-euq ma. Heunar naqgaq daef-a siq de. Aryaer heu tawr nae aqgar nae lar-euq nga. Ngar yawqha jan-eu jeq-anr janaeq peuq-eu mirnae laqkhaq caer-eu laer mir-a. Teubaqda nae ngar yacaf gaq-eu ma. Ngar dzeurlaf-euq yawmyaq nan-anr, burnya sanqbof dzaw ghaq nar-aq, dzawqcawq deuq-anr tsafgaq gar yamawr-euq ma. Aqyawf dzawzaq jir parya haqsiq. Aerkhawf, burnya nae ngaeq-euq jeq-anr yawqghaq navluf yaler-eu maqngeur-a. Heudeuq ngaer dzaeq mae. Aqyawfmaf dzeur yaq-euq jawr-anr ngar tsafgaq gar mawr-euq mae. Aqyawfmaf nawmaf-euq sanqbof-aq, tiqgar-iq maqgui nar. Aqjeq mirnae nawmaf-euq nuinoeq aqcawq-anr dawv-anr-eu laejae-ir. Nawqda nawqma katir mirnae janr-ir laq laer aer-eu mae. Teungae ngar aqyawfmaf ngaq-anr maqbi lavbanq lar-eu gharduq lafov awq nae jir tawr mir-a. Aerkhawf, yawbae jan-awr nymrjir uqduq tanq ngae, Pawrlawrpaer Merkaqyar-euq garkawv-anr yadzaw-euq ma. Aqyawf sanqpaq-anr jaqmyawf myawf khawf za mae. Aerkhawf maqmyawf-aq. Aqyawf Yeqhawrbaq laqkhaq caer nyiq janr-euq mae. Ngaq-anr khawf Yeqhawrbaq laqkhaq caer nyiq janr mawf mir-a. Teumirnae ngar, nawmaf mardir siqnya mawf mir-a laq? Ngaq-anr tsafgaq ir laer tiqghaq-iq maqka tir lar. Ngar ir mawf-awr mir ir-eu taef ma. Yeqhawrbaq-euq sarkir deuq nar, tsawrhaq deuq-anr gaq-eu mirnae, Jarlif lafkhoer-euq guiqlanq dawq tsafgaq ma laer aernaeq-euq ma. Aqyawfmaf ngaq dawqkhof-anr maqya ler-a. Aerkhawf, ngar ngaeqpeuq mirnae laqkhaq caer mir-a. Tiqnan, argawq nganyaf tsafgaq ir ngae, nuima anr-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq yamawr-eu mirnae laqkhaq caer mir-a. Aerkhawf, tiqhaeq nar-aq, ngaq-anr garkawv pov-eu khoerdeuq oeluf gar yamawr-euq ma. Teungae, argawq teudeuq naeq-aer dawqja maqmyaq nanr nya laer aer-awr caevzaf-euq mae. Teungae ngaq-anr jir yawjeuq juq-eu kawqpyur taef mir-a. Aerkhawf, tiqnan aqyawfmaf-anr yamawr lafkhoer taef nga laer ngar siqnya ma. Teumirnae ngar yawqha yawqha jarni pyaevtser ngae yasiq-euq Yeqlaqmir-euq garkawv noeqmawr lar mir-a. Aqyawf biluf ngae, muir-euq deuq-anr ngar taef lawnmr-aq, nawmaf aqlaf lafkhoer jav ngar. Nawmaf ha janr mawf-eu jeq ngaq-anr janrnya taef-a laer aernaeq-euq mae. Aqyawf ha laer ngar. Ngaq-anr khawf teulof-aer ha mawf mir-a. Aqyawfmaf, ngar nawq-anr nawmaf-euq maqmuiq nuinoeq aqcawq dawv-anr taq laejae laer aer-eu maqngeur-a laq laer aer-eu mae. Aerkhawf, ngar aqyawfmaf-anr tsafgaq-eu maqnaqler laer aernaeq-euq ma. Aqyawfmaf uirdzaq-awr, Dzawq, tov ghae tsawrhaq naeq-aer aryamq taqbi jir laer aer-eu mae. Ngamaf-euq aqyuif-aq, ngaq-anr kur-awr, aryamq tiqbyan ni bimr ma laer aer-eu mae. Teunar-aq, pyur yawmyaq yalar-eu yawduq baw mae. Bawqdzaq luf ngae, aqyawfmaf ngaq-anr gar mr-eu yawmuiq nga laer jaceuq-awr, nyataf gar mrduq heugar bi shawrba lar-eu gharduq sanqbof bi jawr dawq-ir ma laer aer-eu mae. Ngaq ghoe ngaq-anr, heugar ngaq nae mr ngae teu-aq, yawqhar yawqha pan-anr nae mr-awq. Aqghoe arlar daeqnaeq ma laer aer-eu mae. Yawmyaq jawr maqghae-aer, ngar huiq-eu maeqbawq-anr dawqmaeq maeq gar yagaq-euq ma. Maeq-eu ghaq Maqkur yawhuiq 10 yawnyir 21-anr gui-euq mae. Teugar Yeqsur smrmuiq smrbaw tiq ghaq-anr, Nawr kharjav-eu jeq anq-ir-awr, yawshaqzaq-anr bif-awq. Mqtav pyurshuir javlar taef-a. Khoernar, ghoflar-awr, ngaq-euq maeqnan shaw tae lar-awq laer aer-eu mae. Maeq-eu ghaq aryaer huiq-eu shanr aer-eu, Smrmuiq smrbaw teughaq Miqyaer-euq gar aqmyan navmaqtser mr yaef lar khawf, gar teu-anr maqhageuf-a. Muiq-eu aryamq teu bismr-euq mae. Khoernar, maeq ghaq, Nawr maqya mr-euq aqjeq javler siq laer narhaq-euq mae. Aqyawf aer-eu tsaq mae. Ngar maqya mr-euq tiqjeq nav jav siq. Ngar ircuf shawr dzeur-euq ma. Aerkhawf, ngar Miqyaer-euq gar tiqbyan ni mr ma laq? Ngar aqjeq par janrnya nga siq. Ngar heu navmaqtser mrnya mya siq laq? Miqyaer-euq gar-anr aryamq tiqbyan ni mr-eu aqkawq javlar ngae, aqkawq teu-anr ngar tiqjeq ghae nae-iq maqbi smr-ir. Mardir nar-aq, tov-aer janr-eu gharduq nuikhaq loq-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq gar-anr yawmuiq-aer mrnya-eu gharduq nuikhaq loq-eu mae. Nawr teulof-aer mr nar-aq, nuima cawv-eu jeq-anr maqya tanqpuq-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq nae maqya mr-eu jeq nae-aq, tiqjeq maqpar jav-euq mirnae.